È dhâlem malem sè molja ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan along-polong è ka'dimma untuk menyaksikan sekaligus memberi dorongan dan semangat dâ' ka santrè sè beberapa bulan dhâri sebelum samangkèn ka'dinto telah memberikan waktu bân tenaganya untuk menghafal Anzimatul Bayan dalam rangka maso' dâ' ka tangga memahami khazanah keilmuan dan literatur bahasa Arab sè dhâddhi marji' è dhâlem memahami agama Islam. Saya bangga karena ini adalah pilihan dari 30 orang. Dan kaulâ ngoca' bahwasanya sè i'lan dâ'-adâ', 12 orang kebetulan samangkèn ka'dinto akan diberikan hadiah khusus. Karena ada dua termin i'lanan, tidak bermaksud untuk membedakan, tapi ingin memberikan penghargaan dâ' ka sè lebbi berjuang. Jadi, insyaallah nèka akan mendapatkan hadiah khusus nanti, yakni ketika atas asma keluarga besar Pondok Pesantren Najmul Ulum Al-Mursyidiyah 1, dan kaulâ mengucapkan terima kasih yang tak terhingga dâ' ka sadhâjâ asatid yang telah berjuang. Dan kaulâ senantiasa mengajarkan kepada mereka, perjuangan ini tidak akan sia-sia. Justru dan kaulâ mungkin akan bertanya lebih banyak, kemma bânnya' ghânjhârânna na'-kana' sè bisa ngajhâri carana awudu, carana abhâjâng, carana ngajhi bân lain semacam, sè kemudian manfaat bân sè ngajhâri sè attasan. Wallahu ta'ala a'lam. Tapè sè jelas ka'dinto akan sangat besar manfaatnya bânnè karo neng è dhunnya, tapè kantos dâ' ka akhèrat. Dan kaulâ terus terang, ada beberapa konsep sè ghi' ta' lestarè. Pertama kali, tantoèpon na'-kana' ka'dinto bâdâ na'-kana' mondhuk, cologhân bân lain semacamma sè ghi' ta' tao maca Qur'an. Maka èpamaso' dâ' ka kelas khusus, khusus maca Qur'an. Sè nangani ustad khusus, èngghi berjamaah, berjamaah khusus, bâdâ neng è mosolla sè neng è adâ'na sekolahan. Kemudian setelah itu ka'dinto dipersiapkan untuk isti'dad maso' dâ' ka pondok kecil. Bisa langsung marè, kan umpamana marè wisuda langsung maso' dâ' ka pondok kecil. Neng pondok kecil ka'dinto kèng nyaman. Noro' karna ka'dinto bagian dari cabang pondok pesantren Maktuba sè bâdâ neng Tabata. Asline nyamana Maktuba, lambâ' èkoca' pondok kecil, makin lejjhâ rajâ èkoca' kecil kabbhi. Enten ta' rajâ kabbhi kènè' polè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرة الكرماء، para masyayikh, para asatidzah sè bhâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi, ajunan sadhâjâ wali wisuda yang berkenan hadir memenuhi undangan dari panitia pelaksana i'lan Anzimatul Bayan yang kami hormati dan kami ta'dhimi. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan adik-adik santri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bân asokkor kaulâ bân panjhennengngan èkasokanè sareng Allah. È dhâlem malem sè molja ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan along-polong è ka'dimma untuk menyaksikan sekaligus memberi dorongan dan semangat dâ' ka santrè sè beberapa bulan dhâri sebelum samangkèn ka'dinto telah memberikan waktu bân tenaganya untuk menghafal Anzimatul Bayan dalam rangka maso' dâ' ka tangga memahami khazanah keilmuan dan literatur bahasa Arab sè dhâddhi marji' è dhâlem memahami agama Islam. Mudah-mudahan perjuangannya ka'dinto dicatatkan kebaikan neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' nyebbhâbbhâghi sombong bân laèn samacemma, walaupun terus terang dân kaulâ ngabâlâ ka panitia, saya bangga karena ini adalah pilihan dari 30 orang. Dân kaulâ ngoca' bahwasanya sè i'lan dâ'-adâ', 12 orang kebetulan samangkèn ka'dinto akan diberikan hadiah khusus. Karena ada dua termin i'lanan, berarti sè budiyân nèka sè nakalan. Otabâ makè ta' nakalan, ghi kebetulan nèka kemampuan ka'dinto sè kala. Tidak bermaksud untuk membedakan, tapi ingin memberikan penghargaan dâ' ka sè lebbi berjuang. Jadi, insyaallah nèka akan mendapatkan hadiah khusus nanti, yakni ketika kemarin, dari panitia ka'dinto mengusulkan untuk èsabâ' neng imtihanan naik ke atas hadiah khusus, saya kira imtihanan nèka la cè' possa'an acara. Dan kaulâ mènta, karena sebelum molèyan bulan Ramadan nèka ka'dinto bâdâ lomba bân laèn samacemma akan dikasih penghargaan di waktu itu. Bersyukur kepada Allah, mudah-mudahan pertemuan ka'dinto pertemuan sè nyambi barokah, nyebbhâbbhâghi èlmo sè èkaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah limpah indah keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada semua keluarga, famili, sahabat, dan pengikut èpon. Areng-sareng kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi shalawat. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu sè samè molja mongghu ajunan Allah dan adik-adik santri, atas asma keluarga besar Pondok Pesantren Najmul Ulum Al-Mursyidiyah 1, dan kaulâ mengucapkan terima kasih yang tak terhingga dâ' ka sadhâjâ asatid yang telah berjuang. Dan kaulâ senantiasa mengajarkan kepada mereka, perjuangan ini tidak akan sia-sia. Justru dân kaulâ mungkin akan bertanya lebih banyak, kemma bânnya' ghânjhârânna na'-kana' sè bisa ngajhâri carana awudu, carana abhâjâng, carana ngajhi bân laèn samacemma, sè kemudian manfaat bân sè ngajhâri sè attasan. Wallahu ta'ala a'lam. Tapè sè jelas ka'dinto akan sangat besar manfaatnya bânnè karo neng è dhunnya, tapè kantos dâ' ka akhèrat. Maka saya meminta dâ' ka semua asatid untuk ikhlas dalam berjuang. Dan kaulâ terus terang, Pak, mereka dhâddhi ustad nèka dan kaulâ lo' kellar majâr. Mereka la dhi'-odhi' dhibi'. Walaupun nyambi ngajhi, seharusnya saya bisa membayar, tapè dan kaulâ ta' andi' pèssè. Mon andi' pèssè, bi' dan kaulâ pen-sempen kaangghuy abângon. Na bângonan ka'dinto ghi' korang. Dan kaulâ terus terang, ada beberapa konsep sè ghi' ta' lastarè. Pertama kali, tantoèpon na'-kana' ka'dinto bâdâ na'-kana' mondhuk, cologhân bân laèn samacemma, sè ghi' ta' tao maca Qur'an. Maka èpamaso' dâ' ka kelas khusus, khusus maca Qur'an. Sè nangani ustad khusus, èngghi berjamaah, berjamaah khusus, bâdâ neng è mosolla sè neng è adâ'na sekolahan. Kemudian setelah itu ka'dinto dipersiapkan untuk isti'dad maso' dâ' ka pondok kecil. Bisa langsung marè, kan umpamana marè wisuda langsung maso' dâ' ka pondok kecil. Neng pondok kecil ka'dinto kèng nyaman. Noro' karna ka'dinto bagian dari cabang pondok pesantren Maktuba sè bâdâ neng Tabata. Asllina nyamana Maktuba, lambâ' èkoca' pondok kecil, makè la rajâ èkoca' kecil kabbhi. Enten ta' rajâ kabbhi, kènè' polè. Pondok kecil nèka Maktuba, yakni belajar kaangghuy memahami cara baca kitab sesuai kalabân nahwiyah, sorfiyah. Cuman dân kaulâ ngoca' kepada mereka bahwasanya nèka ibarat ngala' apao, kèng tangga. Mon andi' tangga ta' naè', ta' bisa. Kodhu naè' baru nèka bisa arojhâk. Mon ta' naè' lo' bisa arojhâk. Maksodda, pondok kecil ka'dinto tangga, tangga awal kaangghuy bisa ngaonèng. Dân kaulâ ngoca', na'-kana' mon marè pondok kecil nèka harus andi' kamos, mon ta' andi' kamos ta' bisa. Dân kaulâ terus terang, ghi' pondhuk nèka nakal. Tapè dân kaulâ mon neng kadhibi' ta' toman ta' neggu' kètab, nyongngo' dhibi' neng kamos. Iyâ kadhâng la lopot, karna è kamos itu bâdâ sèttong lafal amana duwâ', sè pas sakemma sih, kan pagghun bisa nyarè. Mon na'-kana' lo' bisa kaangghuy nyarè neng è kamos, maka mereka tidak akan pernah kaangghuy bisa nyarè dhibi' dâ' ka kètab. Kaulâ makè congngo', sakabbhiyânna kètab dân kaulâ adâ' sè marè sè ma'na. Lakar la nakal ongghu. Adâ' sè marè. Makè la Safina, Safina, Sulam Bidayah, sampè' Jurumiyah Kailani, adâ' sè hatam. Lakar la tadâ'. Anapa? Ghi' bâdâ bhâi sè alobât. Bânnè kaulâ nyoro sampèyan nakal, tapi saya ingin menekankan bahwasanya sè terpenting è dâlem baca kitab untuk memahami khazanah dan literatur bahasa Arab kaangghuy memahami Islam secara utuh ka'dinto kathratul ittila' ala kalamil Arab. Bânnya' sampèyan maca. Sampèyan nèka bâdâ neng è tangghâ, marè ka'dinto mangkana bi' dhân kaulâ èosollaghi. Pendorong terbesar memahami bahasa Arab. Maka lastarè pondhuk keccèn nèka langsung naik ke atas langngè', è attas. È attas langngè' nèka, tingkat tello' nèka, nèka bâdâ empat kamar, è bun bârâ'na bâdâ mushollana, è bun tèmorra bâdâ pajemmoran. Èngghi kèng bâk cellep mon santa' angèn. Dhân kaulâ ta' toman tèdung, kèng bâk anga' kèya. Karna ka'dinto ngangghuy, anu, bâdâ peredam panassa. Ka'dinto bâdâ neng è attas, èngghi sudah resmi 3 hari, 4 hari kemarin ka'dinto, pon la berjamaah dhibi' neng è attas, cuman ketika ajhâna dhân kaulâ ba'da maghrib kodhu noro', marè sobbhu kodhu noro', selebihnya, marè sobbhu tao neng andi' dhibi' ngara. Tapi selebihnya mereka memahami bahasa Arab, sakarana bisa ngoca' Arab, sekaligus memahami literatur Arab. Sè cè' pentingnga, mereka mempunyai kamus. Neng è pèkkèrra ka'dinto bâdâ lafal-lafal sè ghi' buru dâteng, sè pan maca kètab tageppok. Oh, pan, lah nèka dorongannya kaangghuy dâ' ka kètab. Maka terros sekaligus wajib nyetor maca kètab Fathul Qorib, sedika sè marè anuwaghi. Karna terpenting maca kètab itu kan bânnè ajâwâb nahwuna, memahami dâ' ka isi bân napa sè bâdâ neng è dâlem. Itu sè dikelola. Setelah itu, na'-kana' marè ka'dinto nèka kodhu maso' dâ' ka takhtim, bahasa dhân kaulâ takhtim. Ngatammaghi kètab tong duwâ' tello' sampè' sataon itu bisa lèma', ennem, pètto', bâllu' kètab sè èhatammaghi. Baru marè ka'dinto, mereka sudah banyak mempunyai maknaan kètab sè ghâbây persiapan kaangghuy entar kalowar, tugas, bân lain samacemma. Baru kemudian mereka akan maso' dâ' ka tim Bahsul Masail. Tim Bahsul Masail nèka sudah mulai nyorè dhibi', pendapat dhibi'. Maka anggaran dhân kaulâ neng è pao nèka, tingkat duwâ' nèka perpustakaan, ya. Perpustakaan sè bâdâ AC-na. Dhâddhi pan maca kètab langsung ngantok. Nyaman. Bâdâ AC-na. Dhâddhi na'-kana' andi' kebiasaan dhibi'. Bahkan akan disediakan komputer. Komputer khusus Maktabah Syamilah dan semua literatur kan Maktabah Syamilah bisa èyessè. Iyâ, kèng pèkkèran malolo, jhâng rejekkèna na'-kana' dhibi', kaulâ ta' onèng. Mon sè bâbâ enten khusus nèka, tempat ngajhi bân lain semacam. Sè attas. Nèka rencana tingkat, nèka tingkat. Nèka lapangan, nèka terro ètèhla kabbhi, pas bâri' ata'. Dhâddhi kanto tempat Bahsul Masail dâ' budi nèka. Tempat acara, tempat Bahsul Masail, dan semacam. Yang saya ingin minta dari rèng seppona, bânnya' rèng seppona morèd ka'dinto tang ana' terro langsung èpalèma langsung. Gila nèng sampèyan mon bâdâ nè. Na'-kana' ka'dinto dewasa dengan perlahan. Mon bâdâ na'-kana' è ka'dinto pan mondhuk satengnga taon langsung alim, kaulâ kobâtèr. War-kalowara sombong palèng. Sè laèn nèka dhâr-ghâlâdhâr. Pas cora' langsung, "Adhu, ana'na dhân kaulâ." Perlahan. Harus perlahan. Ghân dhiddhi'. Mereka akan tumbuh dewasa. Dhân kaulâ ngoca', engko' ta' senneng na'-kana' mon mondhuk è kanto ta' sampè' atugas. Anapa? Neng è tugas nèka puncak mereka berpikir dhâddhi rèng towa. Ngatèla' kabbhi pon napa sè èkalako bi' orèng, dâ' remma carana ngurus ana'. Dhân kaulâ sè kapèkkèr, na'-kana' kan kedewasaan cara berpikirnya. Alim neng è pondhuk pan molè, wah, langsung adhâghâng narkoba, naudzubillah, bân lain semacamma. Bânnè kèng ta' tao maca kètab. Karena dia tidak mempunyai karakter sè kowat, ghi' nang. Jhâ' dhâddhi eppa', jhâ' bâdâ remma tang ana' ghi' ta' tao. Yâ kèng la aghâbây, pan marè aghâbây, la ontallaghi ka pondhuk, bukan. Oh, yâ, ontallaghi ka pondhuk, yâ, ghi' ta' napa pagghun èsandhek. Tapi tidak seperti itu. Kodhu bâdâ didikan dâri rèng towa sè membentuk karakter na'-kana'. Dhân kaulâ mènta malolo ka rèng seppona na'-kana'. Sekarang itu bânnè osoma polè, pan na'-kana' menyala èthak-thak è kalèng, tadâ'. Osoma mangkèn tunjukkan sampèyan cinta ka ana' sampèyan. Tunjukkan. Sè mon eppa' mon è Madhurâ'ân pan ngakan, yâ la kan ngakan dhibi' la ta' ano bân lain tunjukkan sampèyan sayang, engko' terro kakè dhâddhi rèng bhâghus, engko' mamondhuk. Bhender mamondhuk niyatta terro dhâddhi rèng bhâghus. Apakah pernah èkabâlâ ka na'-kana'? Itu berbeda ketika sampèyan bisa èkabâlâ, èpamaso' dâ' ka atèna mereka, tunjukkan sampèyan senneng, maka ka'dinto akan mempunyai nilai khusus. Dan tunjukkan kepada mereka, mereka hadir sekarang, saking cinta ka sampèyan, maka terpaksa Ajhâng lagghu' engko' atanè, acora' kèng ta' nyeddhâ'â lagghi' bâk malem nè. Lanjhâng soal, coma 12 nèka masalah. Dan saya kira santrè harus merasakan. Mon samangkèn nèka sampèyan andi' acara rèng seppona sampè' asa-massa, cè' bânnya'an untuk sè budi sètok-ngatok lagghi' è budi nèka. È budina nasè' nèka. Tidak lain, tidak bukan karena mereka cinta ka sampèyan. Maka rasakan dalam hati sampèyan. Bânnya' na'-kana' ka'dinto tidak pernah merasakan betapa rèng towana andi' rasa nèser. Rasa rèng towana nèka andi' rasa cinta, walaupun ta' toman èkabâlâ. Rèng seppo dân ghulâ ta' toman, tarètan. Ngabâlâ ka dân ghulâ senneng anu bellâs. Hanya akhir-akhir hayat beliau cè' bânnya' wasiat. Lè', lè'èng, jhâ' sampè' atokaran, engko' cè' terrona tang ana' kabbhi andi' èlmo, bân lain semacam. Saya kecil itu seselgut. Dan saya memaknai, karena saya sudah dewasa. Arèya keluar dari atè, menunjukkan sossa, kèr-pèkkèran, bân lain semacamma. Dan na'-kana' santrè, bâdâ na'-kana' ya, mètèn, iyâ, dân ghulâ terro abângona langghâr, terro minta tolong ka ana'. Iyâ, ta' arapa. Anapa mè' ta' arapa, jhâng bâktona ajhâr samangkèn? Karena saya mengajarkan neng è dinna' bâ'na kodhu abhâktè ka rèng towana. Bilâ polè? Iyâ, kor jhâ' bit-abit, bâ, bângon langghâr tèghâr sabulân. Burung sangajhi na'-kana'. Dan saya ta' napa. Mungkin abhânto orèng seppona bân lain dalam keadaan kapèpèt. Saya ingin memberikan pelajaran bahwasanya bânnè alèm pènter bânnè. Sè terpenting dâ' ka ghulâ dan saya segghut mengatakan kepada mereka, sampèyan berada di jalur sè bhâkal ngaollèya ridhona Allah è dâlem dhunnya bân akhèrat. Karena saya tidak ingin sampèyan apolong neng è dhunnya malolo, tapè kantos sampè' dâ' ka sowarghâna ajunan Allah paghi'. Terima kasih atas hadirnya panjhennengngan sadhâjâ, mudah-mudahan ini diberkahi oleh ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari bhâdhân kaulâ, "Wa in tajid aiban fasuddal khalala wa jalla man la aiba fihi wa ala." Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.